Vengê min eno herhalde. Merhaba tekrardan. Şewa şima xeyr bo. Şima nê rojî ra germ o. Şima kî zonê. No kanal çi yo? Kanalê Qadir Zane, mi aray belkî nêva, nişka vajî, Zana 2 yo, yanî Zana du, didi. Çi yo, vîşî abone çinî, abone ve, Zana 2 rê kî abone ve, Qadirî Zane kî her roj çi de. Saeta ma de, saet 6 de çi keno? Program keno, ey kî seyr ke, Qadir Zane kî seyr ke. Badê mi zay Ömer Hoca esto saet 8 de. Ey kî seyr ke, yanî temaşe de ci, katılmış ci ve abone ve. Na Zana 2 de vîş abone çinî yo. A jûwer YouTube ceza dê ci. Jû hefte ceza dê ci. Belko kes nêveno ama olsun, sıkıntı çinî mi rê. Na kanalî kî girkime, abone ve beğeni bike. Îşte ono, mi va ewro kî çi qisey bik, wina ne normal ma qisey bikime, neyin nesidir, çi ra qisey bikime? No insanlık tarihi bine ya. Însan çinî çi bi, yanî ama meydon, heta no wext çinî ona nüfusa ci bî bole, çend ona çi bi, ma nê qiso bikime. Ma ça ra yamî, yanî sinî ma evrim geçirmiş, karakter nişka memî, ya da ma sinî yaratılmış bîmî. İnsanlık tarihi ona çend serrî yo, dînî de çend serrî yo, dînûn de se vino, bilim de se vino. Ma va nê qiso bikime. İşte yavaş yavaş ma ona vajîm işte. Şima kî zono zay no tarîh sono bol çî yo, bol rewno. Qatê vinê, mesela nişka jê milyon ra kî bas kenê. Qatê mileta vina jê milyon. Jê milyon serra sono dinya de. Qata çi vinê yanî, jê milyon vinê, 500 serre vinê, 2 milyonî vinê, bilimo vina, bilim. Qatna tewna de mesela çi vinê, nê mesela ma vinê Samî dîn. Nê kî vinê 7000 serre, 7000 serre omo dinya, yanî estono dinya de. Her kes o tavayê vino. Ma îşte ma va nîno ra bas kime. Bile önemli nîyo yanî. Şey, sorun nêbeno. Sonra sîno ma no hal, verê son çito hal de bi, yanî mağara ra vejîya, mağara ra bo no millet sîno ma, yanî no son sîno ata nişka oma. Gerçekten son düşünmüş beno, yanî anlamış nêkeno. Payê ma rayîr qet kerda ha. Çend ma rayîr qet kerdo, ma memnun zaman. Ya, mağara ra heta no zaman, no teknolojî, no bilim, no üretim. Heta no wexto memnun. Nişka nê ma rê vine Homo sapiens vine. Qatê vine îşte 250 serr bilimo vino. 250 serr o, ver de 250 serr. Yavaş yavaş. Tabî, nê qisey, wexto ma na ona ma qisey kenî, her kes zon de wa qisey keno. O zaman ra 70 serre, 50.000 serre de. 50.000 serre, ver de 50.000 serre, o musa qisey. Verê sonî qisey kî nêkerde, bilim onu bini yanî. Hesab de bilimi ver de 70 serre, 50 serre qisey kî çinê bi. Yanî miletê xo de qisey nişay qisey bikî. Ma vina ziwanê dayike, ziwanê marda ma. O zaman ziwanî kî çinê bi. Çi esto? Ne dewrî, îşte vina Cilalî Taş dewrî, Taş dewrî, Kaba Taş dewrî, Yontma Taş dewrî, mağara ra yavaş, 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 hatta no waxt ma omeyme. Yanî sonî kî baya çi kar kerd, mesafe qet kerd yanî. Yanî çi ma vose, tabî dînî şey de farklı yo. Dînî de bine 7000 serrî. Yanî 7000 yıl. Bilim onu nibino, 7000 yıl nibino. 7000 serrî nibino bilim. Dînî bino 7000 serrî. 4000 serrî bino, 7000 serrî bino. Ama alimî, yanî nê çîyon de, Tewrat de özellikle bino 7000 serrî. Fakat çîyon de onu nîyo. Bilim de onu nîyo. Bilim de jê milyon. 200, yanî wexto ke ma no sono, no biçim de ma 250 serr, hezar serr, ver de 250 hezar serr. Çend zaman. Vera vera, vera vera ma mem no durum. Mile, sono xo mîyon de zaman de ve roj, roj de verê lej o, taşqele. Temaşe vine ya. O zaman ra temaşe, taşqele ma niqedîyo, sor, taşqele sonî niqedîno. Qatî îşte çi de vine, sev de ard ya vine, sev de haya ya vine, sev de non ya vine, sev de para ya vine, sev de menfaat ya vine. No pêro yanî nê sev de pîze ya vine, pîze ci veyşono, çi yo. Ata no wext ma meynî. Na amaca bîya gunî. Sonî pêro gunî mendê. Tek, yanî orik bol garm o ha. Orik zaf garm o. Ela vinde ma sînê sekime. Îşte na taşqeleyê ma, no temaşeyê ma sevdê çiçî ero? Jêk vino ez to ra gird o, jêk vino ti mi ra werdî, jêk vino ti mi ra vajê axa, jêk vino ti mi ra vajê paşa, jêk vino ti mi ra vajê bey. No hona hona na taşqele lej de sürekli şer, milet ame no zaman. Bol gunî vejî, bol ison kişte. Özellikle ana ma raşt çîyê zî na Mezopotamya ma ilk, yanî, vine ya yaşam yeri. Hala Mezopotamya de çi esto? Yanî sorunê nêqedênê. Hêç nêqedênê. Jê, îşte ziwanê to, ez to ra daha gird on, yanî ben senden daha üstünüm, jêk vino, jêk tavana da vino. Başka ca de nê qisey çi bîyê eynî. Yanî no qisey Avrupa de, Uzak Doğu de vinê. Yanî çişta Çîn ya Japonya eynî nê lej, taşqele, vêşî tava çinî yo. Na Orta Doğu ya ma hala veşena. Orta Doğu de hala sono mireno, hala gunî kune. Çira? Goş bilim nodone, goş aqil nodone, aqil bilim nodone. Hala cahile verîna, hala cehaleta verîna esta. Kitab nonenê. Hala yo înamê ci çin beno, sonikon de verîno. Sonikê ma ya, sonik her kesî çi beno, înamiş beno, qebul keno. Feqet nê soniko çira yanî xuwa beno, xuwa beno ama cay. Destino xo Allay rê kenê ya, a roj duay kenê, destino xo Allay rê kenê ya, reyna Allah duaya ci qebul nêkeno. Allah çira dua qebul nêkeno? Ê gawirî ev qad verî va de dua gawirî qebul bena, ê mislimonî qebul nêbena. Gawir û kafirî qebul bena, ê zindiqî qebul bena, ê mislimonî qebul nêbena. Ê gawiro aqil dono bilim, dono feni, felsefe. Misliman ona nêkeno ke. Misliman vino îşte xo rê dedikodu bikê, taşqele vejî. Ça ona komşu de cîron de xo lej bikê. Misliman o ay pe dima. Îşte no tarîhê ma, yanî însanlık tarihi raşta gerçekten, yanî baya Ma mesafe qet kerdo ama hala ma pey de mendîme. Hala ma vêşî tawa nêzonê. Hala ma, yanî dewir aqilê ma, aqilê Orta Doğu bin ya aqil. Hala aynı aqil. Tabî pêronî nî yanî. No son zaman de yanî hende qeder nî, vêşî hende nî ama hala esto. İşte bu ma va ya mağara dönemi. Mağara dönemi de sonu çiti zorluğe onta. Mağara dönemi de vêşî son yaşamış nêvî. Çend serre yaşamış bî? 30 serre. 30, 25. 25 serre sonu yaşamış bî. Esto tevera ve çine, piradene çine ve. Hasa ku bilimo vino. Mesela bilimo şino ya, çi keno? Keşif keno. Antropologî. Antropolog vino, arkeologî. Yo, nene mesela mağara de çi vejîyo? Saray vejîya. Saray, saron de çi, oynene saray de çi nînê. E saray verîno bile saron de ma nimonenê. Îskeletê ci, yanî esteyê ci, esteyê ci no nişka, aston de nişkayî nimoneno. Vera vera ma ewrim geçirmiş kar, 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 ma mem no durum. Yanî no, Müslümanî ki înamiş ewrimî beno ha, şima zonê zay. Yanî qatê Müslümanî îlahiyatçî xoca estê, înan kenê, yanî înamiş ewrimî benê. Benê yanî astonê verî, mağara adamî, işte, çi mağara ra vejîyo, berdê 10000 serrî. Göbekli Tepe, 12000, 12000 serrî. 14, 13 serrî mağara ra vejîyo. Vera vera bî tarım. Tarıma uğraş benê. Çiftçîlik kenê yanî. Onun ardo. Vera vera, vera vera araç gereç vinê. Mızrak, kılıç, kalkan. Nê viraştê, xo geliştirmiş kar, vera vera, vera vera ihtiyaç, ihtiyacê ci rê bise, ona göre. Ona göre xo rê çi viraşt? Gereç, araç gereç viraşt. Son yanî aqilê ci son, ben ya başka canlılardan akıllıdır. Zey heywanî nîyo. Zey başka taraf fena ci esto, düşünce ci esto. Tamam, zey çî nîyo ama a sate ke mi va ewrim esto. Ewrim ça ra amo? Qatê pîramat tirû estê, binê pîramat. Ê bîya sonî. Nişka no zaman de ke meymun esto, o nîyo. Îno moneno, verdê ci, o zaman ra vera vera sareyê ma, kafatası yapısı vinê, îskeletê ma değiş bi, hewlîya, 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 ama no zaman. Yavaş yavaş. Vera vera yanî. Ama no waxt, no waxt de işte ma ameyme no hal. Muyê ma kemîyay, muyê ma bî tonî, rîyê ma daha weş şekil girot. Tîpa cenîyo, yanî keçiko, cenîyo değiş bî. Verî cenîyo nanê bî, comêrdiko nanê bî. Estonan vêşî 30 serrî, yanî omrê ci 30 serrî bi, 25 serrî bi. Çira ro marde, yaşam koşulê ci, hayatê ci bol zor bi, bol çetin bi. Veyşon bi, teyşon bi, yanî vatê her zaman pîzê xo mirkên. Îyê mesela antropologî şîne qatê çî de estê mağaron de, pêro îzê ci nêvejîyenê, eston de ci da, yanî bî fosîlî çîyê ci vejîyenê. Îstrîyê mesela canavaro, girmişê mucadele bî ya, ama ca de ci ne îzî estê, pençe îzî vinê. Pencikê ci estê. Pêro aja ra yanî ewnenê ci raşta, nê sonî bol zorluxey, bol çetiney dîya yanî, nê îyê bînî raşta dema hunurun. Bado vera vera işte milattan sonra vinê. Badê ci, yanî Îsa, wexto Hezretî Îsa, Îsa bi, bado Îsa, milet işte daha da xo gelişkar. Feqet wextê ci de ki nare kilise, din adamları vinê, papay. Îno milet rê zorluxey kerdê. Îno milet rê despotey kerdê. Kilise. Papazê kilise yo. No se beno îşte no evrim, no dewrimcî, evrimcî pêro vejîya meydon. No dewrimcî ya Ewropa mesela bi, Ewropa dewrimcî zî bo zaf bi. Ino va no hona nîyo, nî miletî somirmiş kenê, nî dîn adamî miletî somirmiş kenê. Va çi weynî, ma boynime bilim, goş bilim anime, aqil anime. Bado ona çi bi? Dîn de sa vano, mesela nê dînon de sa vano. Dîn de mesela Tewrat de vano, aşağı yukarı 7000 serrî îson amo meydon. Yanî 7000. Bilimo sa vano, 1 milyon. No modern însan vano 250, modern însan ver de 250 hazar serrî, yanî 250 bin yıl önce. Vera vera, vera vera, 70 hazar serrî, 50 hazar serrî îson qisey kerdî. Vera vera aqilê ci bigir. Vera vera qolê ci, destê ci, yine alet, erdewat şayo zonay virazê. Nê ona nê çinay musa, îson omano zamon. Îsono bol zorluk de. No teknolojî de, no dewir de hala qatê ca este, awe çin a, awa şimitene çin a. Afrika de. Tamam, ma evine dünya gelişmiş, îson gelişmiş bi, mesafe qat kerd ama hala qatê îson este, ilk çağda yaşamış benê. Afrika. Hala awe çin a, nan çin yo. Îsonê Orta Doğu de. Hata nişka, hata ver de 30-40 serr ê ma kî dona bi. No Kurdistan de ma kî dona bi. Non çinê bi, awe çinê bi, tawa çinê bi. Yanî kurdonê ma kî bol zorluxey dîya. Zazakonînê ma, kirmancînê ma zaf zorluxey dî. Hala ey vînenê. Feqet kurd çi yo? Kurd tars nêzono. Kurd, vinî ya, çimê ci nêveşenê. Qeça kurday kî aynîsî ya. Î kî onurê. Zorluğu, yani zorlukların, vinî ya, zorlukların üstesinden gelebilir. Honê jî potansiyelê ci esto. Îson çi kî bise însan, yanî qatin rê vinî ya dinya qeder, qatê vinî qeder. Qederê miletê vinî aynî nîyo, qederê qatinê zor o, qederê qatinê çi yo, rind o. Qederê qatinê û sahilî çinar de, û xo rê weno geyreno. Qederê qatinê çetin o, zor o yanî. Qeder nîyo. Qeder nîyo, îson yaşam çîyê ci qeder nîyo. Mayê xo rê vinê qeder. Tava ci dest ra nîno, vino qeder. Qeder îson xorxo nuseno. Qederê xo xorxo nuseno. Yanî xorxo yazı keno qederê xo. Ma ame çi vajî qeder o, qeder o, o qeder o, no qeder o. Ma seyme, eme ci qeder, eme ci Allay ra wana se, ma, yanî ma sekime, ma ronişime. Nê, ma reyna mucadele xo bikime. Ma reyna dewam kime. Ma yanî pes mekime. Kes kes rê tava nêdono. Şima kî zonê. Tî xor xo bîrê xo rê. Direnmiş bê, mucadele bike. Çor de bombay varenê, ti destê ake, bomba vajî Allah tepşo. Bomba çor de varena, bomba kes nêşeno tepşo. Tî kî aynî fena xo, uyumuşê çaxê bê. Yanî vinî ya, çaxa uyum. Teknoloji uymuş ve ayağını uyduracaksın. Vinî ya, tirkî vajî. Ma kî kurd ono biko. Başka çare çinî yo. Çare û aqil de. Bilim de, fene de. Çaro, çare, kitab wanê. Çare ono ro. Çare başka çi nîyo. Çare duay de nîyo, dua bike çare nîyo. Dildonê şima deja se dua vindanena? Dildon, cigerê şima, qolê şima deja se, destê şima deja se, gojê şima deja se dua nivindanena. Tî sinî vindarnê, tî hap vurê, hep, yani hap diyorlar ha. Hep tî vurê, hala u vindo. Hev morê se, tavayê ison, isonê ke viraşto nê çi, tî sinî dirdonê xo vindarne, tî sinî cigerê xo pîzê tu bitew, tî sinî vindarne, tî isonê ke xo xo viraşto baw. Heme çi isonê ma rê viraşto. Ma rê îlaç viraşto. Ison, ison baw, ison hem rind o hem pîs o. Ison bombayî kî virazeno, îlacî kî virazeno. Ison ono jê mahluqat o. İşte o zamo ra, mağara dönemi ra, isono sürekli mücadele keno. Sürekli araç, gereç geliştirmiş keno. Isono sürekli tava uğraş beno. Heqê ci nêkeno ro. Tava uğraş bibîya se nişka înî kam kamî rê tava do? Gereç virazeno sono. Alet, irdevat virazeno. Tifing virazeno. Çi virazeno? Sono haq keno. İşte, yani, no dönemê ma kî hem rind o, hem pîs o yani. Yani vêşî rindikî nîyo yani. No dönemê ma no kî, wextê ma no çax de vêşî rindikî nîyo. Ancak vînî ya Charles Darwin, ancak adapte olan. O kî xo adapt kerdo, o kî çaxa ayağı uydurursa ey rê rind o. O hayatta kalabilir vîno. Tirkî vaj, yani çağın gerisinde kalan, dünyaya ayak uydurmayan tür yok olmaya mahkumdur. Yani o mardim mireno, yok beno. O ırk, o nesil çiçî bo se îfla nêbeno. Goştê xo bilima nêno se, aqila nêno se, o nesil, o ırk, o kamcî beno, çiçî beno, çito ırkê ci beno se, Alman beno, Yahudî beno, Japon beno, Fransız beno, kam beno bibo, o yok beno, mireno şino. Tava uğrat ke, gereke uğratmış ke. Tava meşgul ve, uğratmış ve, bixeft yani. Xeftiş, xeftiş yani çalış. Asonê oza zambunê xo tarî boyunca roj de verîna zambunê xo, kam zayıf o, kam nişeno çi biko se ey kişeno. Ti, yani quwetlî bi, yani ma quwetlî mebimi se, kitab mebimi se, önem aqil medimi se, bilim medimi se, ma pêro mirenê, yok benê şinê. Heme çi ono ro. Heme çi ono ro. Ewro kî zaf bîyo germ ya. Gerçekten ewro cayo ke vindeno 40, 42 dereceyî bi. 42 derece. Şima tawa pars kenê se, soru pars kenê se vajê. Sorê şima estê se vajê. Ma va îşte çi? Nê dîno ra bina bas kime. Nê son Tewrat de bina çend ro, îşte ma va ya 7000 serre Adem, yanî kutsal metînê bîn ya, kutsal metînê Quran, Încîl, Tewrat, nê Samî dîn, yanî semavî dîn. Mardimî pê, akraba dîn. Înon de bina 7000 serre. Adem çinî yarat, înon de ewrim çinî. Yanî ason sînî omo meydon, aja îşte zayê şima pêro zonê, îşte Adem qecê ci pêya zewje, Kabil Habil, înon kî de xo zemunî pê kişko, Kabil Habil kişt, înon çî vera, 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 ason no meydon. Feqet bîlimo same, bîlimo bino 7000 serrin ya. Yanî raşta ci nikirê vajî se, yanî no onta zamanî, yanî 7000 serr ason, yanî insan ömrü 7000'e nasıl sığınır? Raşta ci görünüyor yanî. Tamam, ma vajî 1 milyon, 2 milyon nîyo ama 250 serre fewqelade yanî beno. Daha newe Göbekli Tepe keşf kerdi. Göbekli Tepe de 12000 serre Urfa de. 12000 serre ra sono baş keno. Mağara dönemi kî nîya aja. Aja qatê vino îbadethaneyê ci bile estê. Yanî o raşt, çi, ma çira înamiş, yanî emelê înamişê bîlîmî kenê? Ma nişka, ma bîlîmî uçağı viraşta. Bîlîmî gemî viraşta. Bîlîmî teyara viraşta, helîkopter bîlîmî viraşto. Bîlîmî bilgisayarı viraşta. Bîlîmî telefon viraşto. Yanî asono gelişt kerdo, asono viraşto. Dînî niviraşt, dînî ma ra nivino, mesela na bilgisayarı sinî bena, dînî ma ra bivat, ez taw ma vat dîno raşt vino. Na telefon ona mi viraşto, Allah vino, mi do telefon mi viraşto. Nê, ez sono vino mi viraşto. Telefonê ilk verî diyo, Graham Hambelî diyo. Telefonê gird diyo, yanî mesela ankensolî vino, na pê desta geyrenê, o diyo. Telefonê zaf gird diyo. Nişka Graham Hambelî viraşto. Ampulê Edisonî diya. Quran de ampulî çin ya, Tewrat de çin ya. Încîlî kî de ampulî çin ya, telefon çin yo. Nê sono îhtîyaç doğrultusunda vindar de vina vate ma çiçî ya meşgul bime, çiçî xo rê sono heyatê ci ona daha rahat kime. Yanî nê sonî sinî ma ra vajî, daha da sinî girwê ci ma beno kolay. Ma sinî de geçmişê senayî vime. Sono ona îhtîyaç doğrultusunda viraşt. Kesî yoksa sono biçim ma kam virazeno? Vanê tawa çin ê, tawa çin ê. Nê kurdê ma îşte Zazakî beno, Kirmancî beno. Tirkîya de Zazakî, Kirmancî zaf ê. Nîno ma, ê başqa Soranî, Goranî, başqasî kî estê, Îran de estê, başqa ca de estê. Ê Tirkîya çi yê? Ê kî Tirkîya de. Zazakî, Kirmancî. Êno kî dînê ci değişik o mesela. Ê Zazakîyon de ma dînê ci değişik o. Ê Kirmancî kî değişik o. Yanî ê Kurd o ha. Tewir tewir çîyê ci estê, dînê ci estê. Qatê Dersim de Qizilbaş ê, qatê Şafî, Şafî mesela Tirkon mende Şafî vêşî çin, Şafî çin yo. Ma de Şafî esto, Şafî esto, Hanîfî esto. Alevî nîyo aslında, Kurdo Alevî nîya. Ama sema evînî Dersim Alevî ya, Muş Varto Alevî yo, Xarpêt de Alewî ya, ça Bingöl Alewî yo, îno Alewîna îno daha farklı ya, daha değişik a. Ma rê mesela ê Dersimî, ma ê Dersimî ser o vindenê. Ê Dersimî Alewîna zî değişik a. Tê Îranî ra wana, Yaresanîzm vinê. Ehlî alaq vinê. Awa jarana. Kurdê ma her çeşît dînê ci esto maşallah. Muslumanê ci estê, Ezîdî ci estê. Çeşîdê ci bol o, rind o yanî. Muhîm olan, çiçî muhîm a? Dîn muhîm nîyo zayî. Kurdo rê, kurdo rê, no donem de, no dewir dîn, dîn ci rê muhîm mebo cerek. Ci rê çiçî muhîm bo? Yanî ne muhîm olsun? Aqil muhîm bo, bilim muhîm bo, özgürlük, insan hakları, demokrasi, nê însanî değer vinê ya, însanî değerî ci rê muhîm bê. Yoksa dînê ci, kurdon de ma dînê ci zaf ê, zey Tirko, zey Tirkîyo nîyê. Ê Tirkîyo Muslumanîya zî jê çeşît a. Ê kurdon de ma çeşît çeşît Muslumanîya zî esta. Dînê ci kî değişik değişik dînê ci esto. Alewîna ci na bîna Alewîn de îno nimonena. Allahê ci na bîna Allah de îno nimonena. Allahê kurdo, Allah de Tirkîyo nimoneno. Îno Allah îno daha değişik o, ê ma Allahê ma daha değişik o. Ez yanî çî raşta ci ona ra. Yanî ma mesela onê raşta ci ona ra. Îson pêro noro. Fakat yanî no îson, yanî ma vaya azad ke mağara ra omo no hata no waxt. Mağara ra o waxt mağara de îson ona nêbi. Îson daha qisey nêzona. Pek yanî dili yoktu. Qisey nêkerde ke. Pîzê mi mird bo. Te xo rê memirî, lînca meteresîyo, canavar taban meko. Yanî arslan, kaplan, çiçî beno se. Pençe marzo, gaz mi rê mebo, mekişo bes, xo rê şon de bîrî keye de xo, mağara de xo de rakewî bes o vatê. Mağara sonê bol zorluğa dî, onî ci 25, 30 hezar, 25 serre umrê ci bi. 25-30 yanî. Fakat dîn de zavino, dîn de bino, ha, Nuh. 950 serre yaşamış bîyo. 950 serre. Hadîse de bino Adem 1000 serre. Ê Tewrat qaynaxon de bino Şît nêzo çend serre. Yanî heta Musa, yanî 120 serre. Heta Musa. Îbrahîm 120, 130 serre. Ey bilîmo bino 70, 80 serre. Kî bilîmo hala da nî hala 30, verde 30, Musa verde 30.000 serre. 3000 serre, 3000. 3000 serre çawa? Da hala hadi en vêş Îbrahîmî kî vaj 4000 serre. 4000 serre, 7000 vaj, en vêş şeş hewt hezarî dîn de. 250 serre çawa? 250.000 yıl nerede? 250.000 yıl Homo sapiens. Dala ma yê Homo erectus, Homo habilis ma nêvînî. Homo habilis ma nêvînî. Ê ataya cin yanî, vînî kalike bakalê ma. Neandertalî estê. Ê ça dî? Şarîdar Mağarası esta, şima zona Doğuk de herhalde. Şarîdar Mağarası de verde çend serro işte, Avrupalı kaşif ome, Artebroqî. Va no mağara de ona kaşif kerd, aja esteydî. Neandertalî işte ê Homo sapiens o, ê ma nimonenê. Ê kî ma nimonenê. Ê verde 70 serre, 60 serre, yanî 70.000, 60.000, verde 70, 60 serre yox bî. Kok ra şî. Ê çito sonî? Ê çayê? Sadece Adem nîyo ke, tamam şeş hezar serre vino da. Aslon şeş hewt serre nîyo yanî. Aslon bol ve tarîxê ci bol, bol o, zaf o. Hatta Avrupalı o Şahidler Mağarası de a işte a ceneke çi de Neandertal çi ci viraş. Neyre sabin ya, ona no son çi de esto ya, bol vaje, yapay zeka da, yapay zeka. Fotoğrafê ci vat aynı ona ra. Rîyê ci rîdê ma nimoneno. Gawirî kafirî, hone ki viraş Avrupalı. Vat na ayrê bine mesela, sabine ma bine ma xalza, xalzonê ma, xalza kuzen yani. Xalzonê ma ne. Î ma monenê însonî, fakat çîyê ma paçin, î ayrı çeşitî jê sono. Verdo 70 serre, 60 serre. Dala ma ê bîno ma ê nivînî. Verdo 250 serre o Homo habilis erectus ma îno nivînî. Ê dînosa vino, Tewrat de vino 7000 serre. Qatê hadîson de vino 7000 serre. Qatin de vino 4000 serre. O zaman nu 950 serre sinî yaşamê ci bi, sinî umrê ci ona derg bi. Mi verî va ya, nê qisey, meselê dînî qisey vine. Îster wa sonikî bi, îster raşte bi, îster çewtî bi. Ma xo rê qebul kenê se qebul bike, qebul keme. Fakat ma mevajime raşt a, onu kesin raşt a, yani kesin mutlak doğrudur diyemeyiz bunlara. İnan, bak, Tirkî vajî, inançla ilgili bazı hususlar, çoğu hususlar mutlak doğrudur anlamına gelmez. Çira gelmez? Çima yani gelmez? Taktik niveno. Deneye ci nivena. Ma nişeyno deney kime, ma antropolog mesela îza ci nişeno bivîno. Vajî şima mesela Musay deniz kardo di ca asada xo. Ey, ma ey sinî vajî no raşt o? Aqil, mi rê vajî se dîn karê aqilî nîyo. Dîn qalba beno, qalb. Yani cigare, cigara, dil. Xo rê înan ke, înan meke. Fakat bilim, evrim honu nîyo. Evrim taktik beno. Şenê incelemiş ke, şenê deneye ci bike. Şarîdar mağarası de o este, o iskelet ise oynenê ci, incelemiş kenê. No çuwa Homa. Ma va ya no Mezopotamya ma kutsal, yani vinê, qatê vinê kutsal topraklar. Tarî anası vinê. Tarîn beşî. Raşt a. Raşt a yani. Tarîn beşî. Fakat yani binê ya no son zaman de êmay ki çî vinê Amed şehri, sahabeler şehri ya. Urfa sahabe şehri ya. Nêzo ça sahabe şehri yo. Ma tarsê se, ma tarsê ma şehri se, Mardinî ki vaj sahabe şehri ya. Mardin sahabe şehri yo. Hema cê kardo sahabe şehri. Ey kes nîvîno sahabe sîno motîya. Hatta tîya sahabe sîno motîya. Amed de ça sahabe, yani jê mezara sahabe, bê mezelon de ci. Jê bîna sahabe esta. Sahabe çiçî viraşto? Sahabe telefon viraşto, bilgisayar viraşto, çiçî viraşto sahabe? Bîna ci çina, taway ci viraşto, sahabe şehri dir a. Siyasetçî ma kî tawa nivînê, belediye ma kî tawa nivînê. Ya ne yani, ne çira millet ona kena, çira ona sürekli ona kurdonê ma dîn a, dîn, dîn, dîn. Ça jê dîn esto se dayatmışê kurdo kenê. Waştê ci şino. Şu İzmir de vaje, İzmir ki sahabe şehri yo. Çira İzmir sahabe şehri yo, çira Amed de sahabe şehri yo. Çira Urfa sahabe şehri ya. Antalya çira sahabe şehri nivena? Amed sahabe şehri se, ê Sûriyeci çiçî, a Meryem Ana Kilise çiçî ya? Artur Kalesi çiçî ya? Ay ki sahabo viraşta. Nê. Eylül de o Eylül sahabe şehri yo. Mardin sahabe şehri yo. Nê. Ma A sate ma se vanê, isonê ma, mesela ison sadece dîna, dîna vindarne, dîna frenlemiş ke, dîn, dîn, dîn. Ya ma aqil, feni, bilim, ma önem bidime nînoyînî. Wextê nê qisû nîyo. Xo rê nîno rayna înamiş ke, rayna nimazo bike, rayna şo camî da xo, fina wino bike, xo amacê ma vire. Yanî tapmışê ci ona vêjî çî meve bo. Vêjî ona çî mekin. Namazo kir, namazo bike. Fakat mardim bîyo 60 serre, 70 serre, hala o torun de xo ra, qeçekan de xo ra dayatmış keno. Lajê min nimajo bike, lajê min se kir, lajê min şo roja bîrî, lajê min ona bike. Ya to rê çi lazim lajê ko? Lajê xo ra vaje, dersa bone, kitabe bone, fîzîk bimuse, kîmya bimuse, matematîk bimuse vajî. Keçik de xo ra, keyna de xo ra kî ona vajî. Ci ra ona vajî. O Allay ra ey ara dir o. Allah û ey ara dir o. Fakat matematîk bizano se, fîzîk bizano se, kîmya bizano se, bino nu ewren, nu yanî bino ewren, galaksiler, samanyolu. Çinî işlenmiş beno. Matematîka, fîzîka, fena, çito işlenmiş beno. Xo rê nîno wa bizano. Nîno bizano se, faydê ci toplumî rê beno. Yanî faydê ci kurdonê ma rê beno, kurdî rê beno. Fayde kurdî dir o. Fayde nê bilim dir o, matematîk dir o, kîmya dir o. Zamanê ma kî tom ma. Nê son qisun o guna vajime, ez wexto çî bîrine, ambazê ma tiya çî de esto. Kemal Er. Değerli jê mardim o. War zamo te ma taqîb çeno, îşte ma rê beno yardimcî. Ey yanî Qedrî Zane ez tanış kardone, çi kardone. Qedrî Zane kî rind jê mardim o. Û her roj a saet Amed de saet 6 de program keno. Yanî menfaatê kurdî rê qisey keno. Kurdî seyeno. Î kurdî rê xeberune, xebero kurdî rono. Tamaşa Qedrî Zane seyr ken. Badê saet 9 de Ömer esto, Ömer Hoca. O kî değerli jê mardim o, guna çira qisey keno. Normal çira sosyolojik şey ra, îşte durumê kurdo ra qisey keno. Badê 10 deqa Ömer Hoca kî tamaşa de seyr ke. Ama ekran, evet. Bado îşte no embaz eno, qisey keno. Na Zana TV mi bado verdê co kî va Zana TV 2 ya. Ay jû ra ci ceza werde ci. Jû hefta YouTube ceza dê ci. Eno kanalê Qadrî Zana, Qadrî Zana, Zana 2 kara, yanî Zana du, Zana du. Û tiya ye îşte yanî, abone ci to nê, abone ve, beğeni bike. Tava nêbeno yanî. Kanalê kurdon o. Menfaatê kurdo rê qisey kenê. Çay jê kurd ez, çay jê menfaatê kurdî rê qisey keno se ey taqîb keme, beğenî ci bikeme, abone vime. Na sate qiseyê mi tarî nizayî bikarme, ez vîşî çi nîkeno. Şima pêrin rê, şa şima xeyr bo. Şima qatılmış bibî, şima seyr kardo, spas dikim. Ya da evna daha çend deqe, daha poşta deqe daha este ama ma evna daha qisey bikim ya da. Îşte no kanal Çima çavê te şili, tu bi derd û bi kulî. Ke dilê te şikenandî, tu xemgîn ji dilî. Te nebînim bî halî, bi girî û stûxwarî. Dema te wa dibînim, agir dikeve vî canî. Te nebînim vî halî, bi girî û stûxwarî. Dema te wa dibînim, agir dikeve vî canî. Çima stê te xwar e, hesrê te têne xwar e. Xuya yê tu jî wek min, ma yê bê cî û bê war e. Te nebînim vî halî, bi girî û stûxwarî. Dema te wa dibînim, agir dikeve vî canî. Te nebînim vî halî,